Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. 2014 ҫул Раҫҫейре культура ҫулталӑкӗ. Ҫак тапхӑрта пирӗн республикӑра мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ? Кун пирки культура министрӗпе Вадим Ефимовпа калаҫатпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Вадим Петрович. Сывлӑх сунатӑп. Культура мероприятийӗсем пирӗн республикӑра ытти чухне те сахал мар, калӑпӑр, пӗлтерӗшлисем, Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем, опера, балет фестивалӗсем. Кӑҫал вара культура ӗҫченӗсен умне мӗнле тӗллев лартатӑр? Мероприятисем ытларах пулӗҫ-и е ытларах пахалӑх енӗпе ӗҫлеме палӑртатӑр-и? Ну, кунта ӗнтӗ мероприятисен шутне те ӳстересси пирки каламалла, пахалӑхӗ енчен те каламалла. Ҫӗнӗ мероприятисем, ҫӗнӗ проектсем пирӗн 2014 ҫулта чылай палӑртса хунӑ. Ну, чӑнах, чи малтанах ӗнтӗ ҫакна каласа парасшӑн. Пирӗн республикӑра паянхи кун тӗлне 46 ачасене пултарулӑх енчен вӗрентӳ ӑс-тӑн паракан вӗрентӳ учрежденийӗсем. Вӑл музыка шкулӗсем, ӳнер шкулӗсем, искусство шкулӗсем. Ҫак учрежденисенче ӗҫлекенсене хавхалантарас тесе эпир ятарлӑ конкурс ирттересшӗн республикӑри ҫак шкулсенче ӗҫлекен чи лайӑх преподаватель. Ун пекки пирӗн республикӑра пачах пулман. Эпир ӑна пуҫласа ярасшӑн ҫак ӗҫе, мӗншӗн тесен ҫак шкулсем, ҫак пуҫламӑш пӗлӳ паракан шкулсем питех пирӗн культура отраслӗшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫакӑнта ӗҫлекенсене хавхалантармалла, вӗсене хӑйсен пултарулӑхне тата ытларах ҫӳллӗрех шая ҫӗклеме май туса пымалла. Ҫавӑнпа та ҫак конкурса ирттересшӗн. Унсӑр пуҫне ҫак культура ҫулталӑкӗ тетпӗр ӗнтӗ, культура ҫулталӑкне халалланӑ мероприятисене, ӗҫ-пуҫсем мӗнлерех пулса иртсе пынине халӑх патне илсе ҫитермелле вӗт-ха. Ҫавӑнпа та массӑллӑ информаци хатӗрӗсем хушшинче те эпир конкурс ирттересшӗн. Ятарлӑ конкурс журналистсем хушшинче, унтан тата хӑй ҫак массӑллӑ информаци хатӗрӗсем хушшинче кам лайӑхтарах, туллирех, пӗлтерӗшлӗрех ҫак мероприятисене пурнӑҫа ҫутатма пултарать тесе ҫак конкурса ирттересшӗн. Унсӑр пуҫне, паллах, тепӗр пысӑк ӗҫ вӑл пирӗн концертпа театр коллективӗсен гастроль ӗҫӗ. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, халь те вӑл ӗҫ аванах пулса пырать тепӗр ӗнтӗ. Ну, 2014 ҫулта ҫак ӗҫе тата вӑйлатас килет. Мӗншӗн тесен хамӑрӑн республикӑра кӑна тухса ҫӳрени мар, пирӗншӗн чӑвашсем ытларах пурӑнакан ҫӗрте чӑваш тӗнчи вӑл питӗ анлӑ вӗт-ха, ӑҫтан та ӑҫтан сарӑлса выртмасть. Ҫак регионсене пирӗн хамӑрӑн чӑваш коллективӗсем, чӑваш театрӗсем, юрӑҫсем, ташӑ ӑстисем ҫитсе хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫсем ҫине ытларах ӗнтӗ витӗм кӳресшӗн эпир. Палӑртрӑр ӗнтӗ кӑҫал музыка шкулӗсенче, искусство шкулӗсенче ӗҫлекен вӗрентекенсене вӗренекенсем хушшинче конкурс ирттересси пирки. Юлашки вӑхӑтра вӑл анлӑ сарӑлнӑ тепӗр пулӑшу мелӗ грантсем. Калӑпӑр, ачасем валли ҫыракан писательсене валли уйӑрнӑччӗ. Ҫак грант мелӗпе пулӑшасси хӑйӗн тӗллевне пурнӑҫлать-и тата ку енӗпе малалла мӗнле ӗҫлеме палӑртнӑ? Ку вӑл питӗ пысӑк пулӑшу. Паянхи кун тӗлне пирӗн республика шайӗнче профессиллӗ пултарулӑх коллективӗсем валли ятарлӑ виҫӗ грант, вӑл Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗ, каласа парас пулать тӳрех. 2008 ҫулта ҫак грантӑн калӑпӑшӗ вӑл 1 миллион тенкӗ анчахчӗ. Халь вара паянхи кун тӗлне эпир 2 миллионта 800 пин ытла ҫак гранта ҫитерме май пултарчӗ. Самай ӳснӗ. Ӳснӗ. Кунта ӗнтӗ чи малтанах пирӗн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Михаил Васильевича Игнатьева тав сӑмахӗ каласа хӑвармалла. Вӑл пирӗн ҫак проблемӑсене, пирӗн ыйтусене ӑнланать, туллин тивӗҫтерме тӑрӑшать. Чӑнах та вот паянхи кун тӗлне, сӑмахран илсессӗн, драма театрӗнче, вӑл вырӑс драминче е Чӑваш академи драма театрӗнче эпир патшалӑх енчен вӑл тивӗҫтерекен укҫа кулленхи ӗнтӗ хӑйсен спектаклӗсене кӑларма паракан укҫа 500 пинпе танлашать. Вот сӑмахран Чӑваш академи драма театрӗ ҫулталӑкне пилӗк спектакль кӑлармалла пулсассӑн 500 пин вӑл кашни спектакль кӑларма 100 пин тенкӗ кӑна тивӗҫет. А кунта ятарласа пӗр проект пурнӑҫа кӗртме 2 миллион тенкӗ таран укҫа уйӑраҫҫӗ. Вӑл, паллах ӗнтӗ, ҫак мӗнсене ӗҫе питӗ пахалӑхне ӳстерме парать. Кунта ӗнтӗ эпир хамӑрӑн Чӑваш Республикинче пурӑнакан пултарулӑх ӑстисене кӑна мар, Раҫҫейӗн чи сумлӑ артисчӗсене, режиссерӗсене, художникӗсене хамӑр республикӑна чӗнсе илсе ҫакӑн пек пысӑк ӑсталӑхлӑ ятарлӑ концерт программи е спектакль кӑларма май туса паратпӑр. Вадим Петрович, вӑрттӑнлӑх мар ӗнтӗ, культура тытӑмӗ валли укҫа уйӑрнӑ чухне ӑна яланах темле юлашки вырӑна чышса хӑварнӑ пек туйӑнать. Вот культура ҫулталӑкӗнче мӗнле пулать, калӑпӑр, культура учрежденийӗсене, театрсене юсама май пулӗ-и? Тата хӑш учрежденисене ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ Ну, эп кунта сирӗнпе килӗшсех каймас ӗнтӗ. Хам та нумай ҫул культура учрежденийӗсен ертӳҫи пулса ӗҫленӗ май, вот юлашки ҫулсенче культура учрежденийӗсене укҫа-тенкӗпе, материалпа техника базине пуянлатас енӗпе патшалӑх енчен пулӑшу питӗ нумай пачӗҫ. Ну, чӑнах та ӗнтӗ ман шутпа вот ҫак отрасле ертсе пынӑ май чи малти вырӑнта тӑракан ыйтусенчен пӗрин те вӑл ҫак учрежденисене хӑй вӑхӑтӗнче юсав ӗҫӗсене туса ирттерме, вӑхӑтлӑ туса ирттересси, культура учрежденинче ӗҫлекенсене ӗҫ укҫине вӑхӑтра тата халь пӗлетпӗр ӗнтӗ ӗҫ укҫи шалӑвӗ вӑл ӳссе пырать, ҫак пулӑмсене пурнӑҫа кӗртсе пырасси. Ну, юсав ӗҫӗсем пирки кӑҫал пирӗн вӑл нумай калаҫрӑмӑр ун пирки, пирӗн патшалӑх филармонийӗ пирки, сирӗн патӗнче те эфирсенче темиҫе хутчен те вӑл темӑна ҫӗкленӗччӗ эпир. Унтан оперӑпа балет театрӗ. Ку объектсем ӗнтӗ тахҫанах хӑйсен черетне кӗтсе тӑраҫ, юсав ӗҫӗсем пуҫланасса кӗтсе тӑраҫ. Пӗлетпӗр, Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ вӑл 1986 ҫултан вара ӗҫлеме пуҫланӑран вара унта пӗр юсав ӗҫӗ те ирттермен-ха. Ну, ҫак нумай функциллӗ центр тунӑран тунӑсӑр пуҫне шалта сцена, курав залне, паллах ӗнтӗ, юсамалла. А филармони пирки ӗнтӗ унта пурте пӗлеҫ, вӑл пирӗн концерт учреждени мар, вӑл унччен тахҫан политпросвещени ҫурчӗ пулнӑ. Ӑна ӗнтӗ, паллах, паянхи кун ыйтӑвне тивӗҫтерекен питӗ ҫӳллӗ шайра тӑракан концерт учрежденийӗ туса хумалла, концерт ҫурчӗ туса хумалла. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама пирӗн паянхи кун тӗлне майсем пур. Республика бюджетӗнче ҫак ӗҫсене пуҫлама ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ хывса хӑварнӑ. Ну, кунта каламалла ӗнтӗ тата тепӗр вӑл пирӗн пысӑк ӗҫ. Вӑл ӗҫе 2014 ҫулта та эпир туса хуратпӑр, туса пыма палӑртатпӑр. Вӑл ялти культура учрежденийӗсене юсаса модернизацилесси. Пирӗн паянхи кун тӗлне республикӑра 700 ытла, 786 культурӑпа кану учрежденийӗ тесе эпир шутлатпӑр. Вӗсенчен паян 250-шне юсамалла, тӗпрен юсамалла. Ытларахӑшӗ вӗсенчен ҫак культура учрежденийӗсем вот утмӑлмӗш, ҫитмӗлмӗш ҫулсенче тунӑ ҫуртсем, вӗсене вӑхӑчӗ ҫитнӗ ӗнтӗ юсама. Хальхи паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗ те вӑл унта паянхи кунна тивӗҫтерекен сасӑ аппаратури, ҫутӑ аппаратури кирлӗ. Ҫавӑнпа та кун ҫулсерен эпир ҫирӗме яхӑн учрежденине юсаса пыратпӑр. Кӑҫал питӗ нумай ӗҫ кӗтет. Ҫапах та ҫак культура ҫулталӑкӗнчен эсир мӗн кӗтетӗр? Пирӗн вӑл культура учрежденийӗсем яланах ҫынсене кӗтсе илме хатӗр пулмалла, алӑкӗсем уҫӑ пулмалла. Кунта чӑннипех те хӑйсене, хӑйсен ӗҫне юратса парӑннӑ ҫынсем ӗҫлемелле. Енчен те эпир ҫак пӗтӗм ҫак пӗлтерӗшсене веҫ пурне те тума пултартӑмӑр пулсан 2014 ҫулта пирӗн культура ҫулӗ, культура ҫулталӑкӗ Чӑваш Республикишӗн вӑл пушӑ иртмен пуль тесе шутлатӑп эп. Пушӑ иртмес пуль тесе шутлатӑп. Ну, тата тепӗр япала каласа парасшӑн. Кашни пысӑк ӗҫӗнех. вӑл пуҫламӑшӗ пулмалла. Ҫавӑнпа та пирӗн Чӑваш Республикинче 2014 ҫулта Раҫҫей Федерацийӗ Владимир Владимирович Путинӑн указӗпе килӗшӳллӗн культура ҫулӗ пуҫланнӑ тесе пысӑк мероприяти январӗн 17-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче иртӗ, 16 сехетре пуҫланать. Ҫакӑнпа паянхи калаҫӑва вӗҫлетпӗр. Пирӗн тӗлпулӑва килнӗшӗн питӗ пысӑк тав. Тавтапуҫ.